We greatly appreciate your presence here to teach us the Dhamma. Could you advise me on this? If someone has made a vow to save all sentient beings and later on changes his or her mind, that is, he or she decides to enlighten him or herself first, what should he or she do now? I've heard that Ajahn Mun also made the Bodhisatta vow before. Could you tell us more about it? Thank you. ก็ถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่งที่เขาเคยปรารถนาพุทธภูมิท่านอาจารย์แล้วเกิดว่าเขาก็เปลี่ยนใจเขาก็อยากจะบรรลุธรรมแล้วเขาควรทำอย่างไรในปัจจุบันที่จะทำอย่างนั้นครับเขาเคยได้ยินมาว่าเมื่อก่อนท่านอาจารย์มั่นก็เคยปรารถนาพุทธภูมิด้วยช่วยชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยท่านอาจารย์ก็เมื่อถ้าบางคนมีความปรารถนาพุทธภูมิและเปลี่ยนใจปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบำเพ็ญบารมีศีลสมาธิปัญญาไปเพื่อความพ้นทุกข์ If somebody has previously made a vow to save all sentient beings, namely this vow being called to attain Buddhahood, then to let go of this, to relinquish this, that is to go about the practice, to go beyond suffering, then one must cultivate the path of sila, samadhi and panya, to cultivate this path in the spiritual perfections. แต่ถ้าผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิและมีกำลังบารมีที่สร้างสมมามากพอแล้วเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนจะปรารถนาพ้นทุกข์เนี่ยนะก็อาจจะพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันได้เลย For some people who have previously made this vow for Buddhahood to save all sentient beings, if they've already developed this to quite a great extent and then they give it up, then the mere strength of that, the mere strength of their spiritual perfections, that can actually cause them to go beyond suffering to realize nibbana in that very life that they relinquish their determination. แต่ถ้าผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยสร้างบารมีมายังไม่มากแล้วก็เปลี่ยนความปรารถนาพ้นทุกข์เนี่ยเมื่อเปลี่ยนความปรารถนาพ้นทุกข์เขาก็ต้องสะสมบารมีให้ได้ถึงภูมิของพระอรหันต์ However, for one who has made a vow for Buddhahood and they still have not accumulated a great deal of these spiritual perfections, then if they decide to change their mind and practice for the going beyond of suffering, then it's necessary that they go about the practice of developing sila, samadhi and panya and developing the spiritual perfections to the necessary level for them to attain to the level of arahantship. เหมือนกับว่าภูมิของพุทธภูมิเนี่ยสมมุติว่าภูมิของพุทธภูมิเนี่ยนะเมื่อเราสะสมเหมือนว่าต้องสะสมบารมีหรือเปรียบเทียบว่าสมมติสะสมปัจจัยเงินเนี่ยให้ได้ถึง3 ล้านเนี่ยเพื่อที่จะตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าเราสะสมได้1 ล้านกว่าเนี่ยนะแล้วเราเปลี่ยนใจไม่อยากจะได้รถคันละ3 ล้านเอารถคันละ1 ล้านเดียวก็พอแล้วพอสะสมได้1 ล้านกว่าเนี่ยเราเปลี่ยนว่าไม่เอารถคันละ3 ล้านหรอกไม่ปรารถนาความพุทธเจ้าปรารถนาอรหัตผลในปัจจุบันชาติเราก็เจริญศีลสมาธิปัญญาก็ได้ง่ายเพราะว่าเรามีทุนพอแล้วที่จะซื้อรถคันนี้1 ล้านเรามีเงินเกินแล้วแต่ว่าผู้ซึ่งสะสมได้ 7-8 แสนบาทเนี่ยตอนแรกตั้งใจสะสมได้ให้ได้3 ล้านเพื่อจะซื้อรถคันละ3 ล้านคือเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าเมื่อเปลี่ยนความปรารถนาแต่ยังไม่ถึงอรหัตบารมียังไม่ถึงอรหัตผลเนี่ยคือว่ากำลังทรัพย์ยังไม่พอเราก็ต้องสะสมปัจจัยให้ได้ถึง1 ล้านถึงจะซื้อรถคันละ1 ล้านได้ One could make an example of this for one who wishes to attain Buddhahood. If we were to use like a worldly example, it's like, say for example,
you need to save up, like, say 3 million baht, 3 million Thai baht, to buy a very exclusive fancy car, and that is like the highest that you can buy, or the level of an arahant. It's not necessary to have that so much money. Just 1 million is enough, and so that is another model of car which is not quite as fancy as that. And so in saving up all this money and cultivating these spiritual perfections, then if one has already practiced to the extent where they've saved up more than 1 million baht, however it's still not, say, 2 million or up to the level of being 3 million to get the fancy car, that is to attain Buddhahood. If they give up their determination to attain Buddhahood and wish to just go beyond suffering, then they already have enough resources of merit and spiritual perfection for them to attain to the level of being an arahant, because they have more than 1 million. However, if somebody is still only saved up, say, 700,000 baht or 800,000 baht, and they change their mind, then they still have to save up more money, and so they have to go about the practice of developing the spiritual perfections again, and until they have enough money to actually buy that car, namely the analogy of going beyond suffering. เราซึ่งเกี่ยวกับหลวงพ่อมั่นนะครับเราเคยได้ยินมาว่าหลวงพ่อมั่นเคยปรารถนาด้วยหลวงพ่อมั่นเคยปรารถนาพุทธภูมิแล้วท่านละความปรารถนาแล้วท่านก็บำเพ็ญภาวนาบารมีท่านถึงแล้วก็บรรลุได้ในปัจจุบันชาติแต่ว่าบางคนก็ไม่เชื่อว่าท่านบรรลุธรรมก็มี Yes, and as you say, Ajahn Mun, he had previously made a vow for Buddhahood, and then he gave that vow up and just was determined to go beyond suffering, and due to the extent of the strength of his baramis, his spiritual perfections, he was able to attain full enlightenment in that life when he gave up his vow. However, there are some people who don't believe that he was enlightened. But that's just a joking quip at the end. Actually, it's controversial.